Takah tu bana, Mak, pentingnyo sadakah ko. Yo ndak? Sadakah tu manyalamaik awak, Mak, mambatasi kito daripado api narako. Mati, Mak, bisuak dikaja dek api narako, dek sadakah ado. Ah, nah, sadakah ko, Mak, minteh-minteh mah ko, Mak. Ado kajadian ciek, urang gaek padusi. Umua sakiro-kiro lah 80. Rambuik lah putiah, pungguang lah bungkuak, tingga sorang di Pondok Buruak. Di balai awak lah gaek, Mak, bansaik iyo lo tingga sorang di Pondok Buruak. Jadi, pada satu hari, tasaseklah pakiah mintak sadakah ka rumah. Eh, kami, Mak. Tibo pakiah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Pakiah. A kaba, Pakiah?" nan kato anduang ko tadi. "Mintak sadakah biaya mangaji, Nduang." Jadi, katiko itu tu, Mak, anduang nan baumua 80 taun ko tadi, urang padusi, Mak. Indak ado sen alah jo nan ka disadakahan, awak taragak basadakah. Jadi, di anduang ko tadi baambiak pisang busuak ko, Mak, batungkui jo sapu tangan. Supayo malu jo, jan tau pakiah lah ko. Ah, jadi, "Oh, Pakiah." "Iyo, Nduang." "Tarimo sadakah Nduang yo." Mancaliak batungkui jo sapu tangan ko, Mak, pakiah arok. Huh. Di, ana di gian buang ko. Batungkui nan sapu tangan ah. Eh, pakiah ko lah namo banganguan buntie. Puih, badabuih tu doh, wah. Bakawek buntie ko, Mak, pulang pakiah lai. Di patangahan jalan, tibo di pasawangan, pakiah ko batanyo-tanyo lah batie. Alah dari gian buang tadi, eh. Penasaran, Mak? Dek karano penasaran, tibo di pasawangan dicari batang kayu tampek basanda. Ha, dibuka. Kua ko. Kironyo, Mak, dibuka sapu tangan ko, isinyo pisang busuak lah dimakan ngunguak. Manyumpah pakiah ko. Kalera anduang ko, Mak. Pisang busuak disadakahannyo ka den. Ko tau lah den tadi nambuang ka lantang aia, Mak. Sangko ati koa-koa gai. Jadi, amak-amak jo apak-apak, walaupun pakiah ko nyo maupek, tapi di mato Allah, amak-amak, tetap anduang tu nilai baik sadakahnyo. Walaupun mau pakiah tu maupek, maupek tu nan lah kan tantu tu. Jadi, Mak, nan anduang ko tadi, setelah nyo basadakah tu, Mak, ndak lamo antaronyo nyo maninggal dunia. Mati lah anduang ko tadi. Ruponyo di alam kubua, Mak, manunggu kiamaik tibo. Eh, namonyo anduang kadang-kadang kesalahan do di ateh dunia, sumbayang ado tingga bagai. Namonyo awak bansaik kadang-kadang, oi, ibadaik banyak lo nan kurang. Ah, dikaja di api narako, Mak, ka dilakak dek malekaik. Satiok api nan mangajanyo, Mak, palakak malekaik nan ka malakaknyo, tibo pisang busuak jo sapu tangan nan mahalangi. Ah, satiok api ka mangaja, tibo api, sapu tangan jo pisang busuak. Ah, kama jo, Mak, api ko diambek-ambek di sapu tangan jo pisang busuak ko taruih. Sainggonyo nan anduang ko ndak dimakan di api narako doh. Palakak ndak ado nan sampai ka inyo doh. A nan mahalangi, sapu tangan ciek, pisang busuak ciek. Ah, itulah, Mak-mak jo Bapak, nan sadakah ko mambatasi kito dari api narako. Iyo, Bu? Jadi, di tahun baru Hijriah kini ko, di bulan Muharram namonyo, awak lah memulai hidup baru namonyo. Kok dapek amak-amak, baru lo sadonyo. Baru amal ibadah awak nan salamo ko kito sumbayang sandiri-sandiri, awak baimam lai. Nan salamo ko baco Quran awak hanyo salembar, kini manjadi duo lembar lai. Nan salamo ko pamaleh mandanga pangajian, nan kini kito rajin mandanga kaji. A namonyo, memulai hidup baru namonyo, yaitunyo labiah rajin daripado tahun kapatang ko. Sebab, orang yang paling baik adalah hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Di hari kini ko, labiah rancak daripado hari yang sudah kito lalui. Dan orang yang lebih baik lagi, hari esok lebih baik daripado hari ini. Di hari isuak labiah rancak lo pado kini neh. Ah, mangkonyo samakin ka ujuang umua awak di gitu nalah, samakin rancaknyo amalan awak, samakin insafnyo diri awak, samakin takananyo iduik ka mati, samakin takananyo pintu liang lahat di awak. Karano apo? Samakin ka ujuang awak, awak mangaja kamatian. Awak mangaja mati sadonyo, Mak. Ndak mati nan mangaja awak doh. Mati nan tu awak nak kaja. Di satiok awak ko mangaja mati yo. Pucek, Mak, pantang mati. Alun ka camen mati, Mak. Sakali surang wajib kito tampuah. Iyo nak? Iyo, Mak? Iyo ka mati, Mak, Mak, ko? Iyo, ambo nak ka mati je nyo. Di ambo sumbarang je nyo, Mak, Mak. Amak-amak dulu, bialah ambo kudian. Ataupun ambo kudian, bialah amak-amak dulu. Maranglah, pokok mati. Iyo, Mak? Sakali sorang. Jadi, nan awak ko adalah mangaja mati. Wak kaja mati tu, umpamonyo awak di umua tu nah lah 60, Mak. Dari nol start umua awak tu, awak kaja mati tu, Mak, laki umua 60, ibu-ibu, bapak-bapak. Ndak dapek indak tu. Tibo mati tu, Mak, oh, minta undur gak 3 minggu, ndak bisa gai deh. Oh, tu nah lah. Undurlah kamatian ambo gak 3 bulan ka muko. Baa mantun. Durian ambo sadang banyak buah, bagus, sangatuak areh, eh. Tunggulah 3 bulan lai, tu nah lah, labiah ka bawah, mati ambo lai, ndak bisa. Oh, tu nah lah. Undurlah kamatian ambo gak 3 tahun, baru rumah ambo alun baloteng lai. Bisa, Mak? Oh, tu nah lah, oi. Undurlah kamatian ambo gak 4 tahun, baru ambo alun baminantu lai. Ndak bisa doh, Mak. Iyo, Bu? Sakali sorang wajib kito tampuah. Wahai sahabat, ya akhiwani, oh adiak jo kakak, ayah lah jo umi. Di dalam Al-Quran, ayat lah terjali, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok lah bernyawa akan maraso mati. Oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Oi, adopun mati pasti terjadi. Oh, antah ko patang, antahlah ko pagi. Oh, antah di rumah, di kamar mandi, antahlah di labuak, sadang bajalan kaki. Oh, antah di sawah, sadang batanam padi. Oi, antah di balai, pakan nan rami. Oh, antah di rimbo, baburu babi. Oh, antah di Makkah, sadang lah naiak haji. Tu lalok, Mak. Itu tu ai lalok, Mak. Tu maleh, Mak. Mamak ko, kalau lah balagu, itu tu ai lalok. Ah, tu babuai, Mak. Ayo, Mak. Nan mati ko pasti terjadi. Ko mati dalam beribadah, alhamdulillah. Nan bedo bana, Mak, mati dalam mambuek doso. Dalam durako ka tunala, durako ka laki, durako ka urang tuo. angok putuih nyawo barangkek dari tubuah, Mak, mangko narako jahanam lah mangango mananti awak. A kok dapek andaknyo kito mati dalam beribadah, dalam berzikir, membaca kalimah la ilaha illallah. Nabi mangatokan, "Man qala akhiruhu kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sia urang yang akhia keceknyo mambaco kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, mangko mancalupuilah urang tu masuak sarugo. A keceknyo nan tarakhir, la ilaha illallah. Ndak ado keceknyo sudah tu lai, nyo mati lai. A mangkonyo masuaklah urang tu ka dalam sarugo. A mangkonyo usahokanlah, Mak, muncuang awak mangecek jo nan elok-elok, bazikir ka Allah, baco Quran, baco tasabiah. Banyak awak di lidah ko berkata yang baik-baik, dengan harapan ucapan kito yang terakhir, Mak, adalah ucapan yang disayangi oleh Allah, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tu awak mati lai, a baru sarugo mananti awak. Yo, Mak. Kok kadang-kadang kado lo, sadang manyumpah-nyumpah angok putuih. Sadang bacari-cari buntang, angok putuih dari badan. Banyak lo, Mak. Banyak urang nan mati sadang bacaruik, nan sadang manyumpahi urang. Ah, tu ah, jan tajadi dalam kahidupan awak andaknyo. Ah, mangkonyo mautun nas ma isyu bih, matinyo manusia apo yang jadi kabiasaan. Ah, nan condong bana hati awak jo parkataan awak mah, salamo awak sehat ko ah, di saat awak ka mati nanti, itu yang ka munculnyo nanti, ibu bapak-bapak. Ibu, ibu, elok-elok yo baco deh. Jan manyumpah-nyumpah, jan maupek-upek awak, ndeh, manyasa na den raso eh. Pantun, tah lah nan ka dibaco. Tu manyumpah namo eh. Tak buliah. Wailul likulli humazatil lumazah, neraka wail bagi urang yang maupek manyarando dalam hiduik. Ndak buliah awak maupek-upek. Apo yang terjadi dalam kehidupan awak, itulah takdir yang telah ditentukan Allah. Kok seandainyo minta awak, amak-amak jo apak-apak, indak ado seorang pun manusia yang pengen sengsara iduik di ateh dunia ko doh. Indak ado seorang pun manusia yang pengen sakik iduik ko doh. Namun dalam kenyataannyo, amak, itu yang Allah berikan kepado awak. Ah, mangkonyo kito tarimo dengan sanang ati. Iyo, Bu? Ah, kito baliak ka kaji, yaitunyo bulan Muharram ko adalah ladang ibadah bana dek awak. Kesempatan menciptakan ibadah sabanyak-banyaknyo. Karano ibadah di bulan Muharram ko sangat luar biasa, Pak, Bu. Ado, yaitunyo bapuaso di 10 Muharram. Pilo 10 Muharram jatuhnyo, Mak? Bu, pilo 10 Muharram siko? Ha? Hari Salasa, barati hari Akaik sahari bulan patamo, Mak, ya? Jadi, kalau hari Akaik sahari bulan, Mak, Akaik-Akaik salapan, tambah duo jadi 10, barati hari Salasa bisuak jatuahnyo 10 Muharram. Ambo baco dalam kitab Nazhatul Majalis tentang ibadah 10 Muharram. Bismillahirrahmanirrahim. Man shoma yauma Asyura, kataballahu lahu alfa hijatin wa alfa umratin. Apo suawanyo? Sia urang yang mampuasakan 10 Muharram, bapuaso amak-amak ambo nanti di 10 Muharram, hari Salasa bilangannyo nanti. Kini kan hari Akaik, bisuak Senin, Salasa. Ah, Salasa tu 10 Muharram, awak bapuaso. Ah, untuang jo labonyo, Mak. Siapa orang yang berpuasa di 10 Muharram, Allah tuliskan baginya, yaitunya haji 1000 kali dan umrah 1000 kali. Ha, gadangnyo, Mak, tu. Ha, puaso, Mak, bisuak. Diagiah pahalo di tunala haji 1000 kali, umrah lo 1000 kali. Cuma alun haji, Mak, lai dah. Ko ado lo takah tu, kecek Ngku Imam Sidi, bapuaso 10 Muharram, dapek haji 1000 kali, umrah 1000 kali. Den lah haji ko. Ha, tu lah bakanak lo, mamak jo apak-apak, baju-baju haji, gamis sagalo macam, alih mudiak, ai lah haji kecek. Berarti Itu namonyo, Mak, pahalonyo yang 1000 kali haji, 1000 kali umrah. Nan awak alun haji lai tu, Mak. Iyo, Mak. Kini kan ka Makkah tu payah kini, Bu. Dibatasi di pemerintahan. Umua 60 ndak buliah lai. Kini aturan pemerintah kini, Mak. Haji tu kini dibatasi umurnyo 60 tahun. Kalau lah 60, ndak ado cito lai. Mandaftar amak-amak kini kito nan gaek-gaek ko, ah. Di usia bara buliahnyo awak, Mak? Mangkonyo awak bisa ka Makkah, aturan kini, mandaftar kini 25 tahun ka depan barangkek. Kini mandaftar. Bayangkan, Mak, lah. Kalau lah umua 40 awak mandaftar haji kini, nah, ndak ado harapan lai tu dah. Sabab 40 tambah 25, 65. Ah, nah, payah-payah nak di dah. Baranyo, usia 30 tahun kini ko, Mak, awak mandaftar haji, lai ado harapan pai ka Makkah. Barati 30 tahun tambah 25, 55 tahun, Mak, lai diterimo jo awak di pemerintahan Arab untuak haji. Nah, banyak, Mak, Mak, dah. Ah, bara lah kamalangnyo awak kapatang ko samajak corona, Mak. Lah 3 tahun haji ko ndak bajalan, Pak, Bu. Ah, bara lah ribuan manusia yang tertunda untuk mamijak tanah suci, Mak. Ah, bara lai, takah tu lo aturan kini. Cuman sudah ko, wallahu alam, aturan ko kan bisa barubah-rubah. Sadang bakini takah tu aturannyo. Ah, kini bara lai. Ko iyo bantuak itu, ba, nyungku, iyolah puaso 10 Muharram di Tintiang bisuak lai. Ha, bapuaso awak, dapek pahalo di sisi Allah 1000 kali haji dan 1000 kali umrah. Kesempatan, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Bara bana kasibuknyo amak-amak jo apak-apak ambo nanti, nan ari Salasa tu baa ka baa kito bapuaso, Mak. Bapuasolah awak. Tu ciek baru. Kemudian ibadah sahari 10 Muharram tu, ah. Bilo mulai ibadaiknyo, Mak? Bisuak siap magrib. Bisuak hari Sanayan, siap magrib, waktunyo sampai sore hari Salasa, manyalang matoari ka tabanam. Itulah waktunyo untuak baribadah 10 Muharram. Banyak, Mak. Nan partamo, puaso, yo, ciek dah. Yang kedua, ibadah khusus 10 Muharram, di ma kajinyo amak-amak jo apak-apak, di dalam kitab Nazhatul Majalis. Kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim, man masaha fihi ala ra'sil yatim, a'tallahu bi kulli sya'aratin syajaratin fil jannah." Bahaso kitonyo, siapa orang yang manyapu kepala anak yatim di 10 Muharram. Ado anak yatim nanti, Mak, 10 Muharram, awak cari, awak sapu kapalonyo jo tangan suok awak, awak baco salawat Nabi gak tigo kali. Sudah disapu, awak agiah anak yatim tu pitih bara mampu awak. 1000, 2000, 3000, 10.000, sampai 100.000, bara kamampuan awak. Jan sakadar maawai kapalo maleko sajo, tapi diiringi dengan maagiah pitih untuak anak yatim. Ah, untuaknyo, Allah akan manumbuhkan nanti di taman surga. Di taman surga nanti, amak-amak jo apak-apak, Allah tumbuhkan pohon atau batang kayu yang Allah buek daripado intan dan mutiara atau emas, sabanyak alai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim. Ha, bara lembar tu rambuik anak yatim tu, Pak. Ha, sabanyak tu lo batang kayu dalam surugo dibuek tu nah lah untuak awak. Berarti kalau lah Allah buekkan pohon dalam surga dari ameh dan intan mutiara, berarti awak masuak surugo, amak-amak jo apak-apak. Karena rambuik tu nah lah tu kalau nak masuak surugo awak. Ah, carilah anak yatim di nagari awak ko nanti. Hari Salasa tu. Yo, ado anak yatim siko? Ndak ado lo, ndak payah lah mah. Cari ka nagari lain, di Ugok nyak. Ha. Ko ndak ado pisang lah, yang mantan yatim bari. Kami bisuak, Mak. Oh, di Guguak, di Masjid Nurul Sakinah, itu maadokan acara santunan anak yatim bisuak. Siap magrib, kami mambawa anak yatim di Masjid Nurul Sakinah tu, sekitar agak 15 urang. Ah, tu beko suruah anak yatim tu babari-bari, bawai kapalonyo, tu bagi pitih. Ah, tu buka bersama lai. Ah, tu bisuak acara di Masjid Nur Sakinah. Lah ado dibuek di pangurus, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi awak, kok dapek anak yatim tu awak santuni pulo di bulan Muharram. Jan di hari rayo Fitri je awak manyantuni anak yatim. Kok kadang-kadang ndak, anak yatim tu awak santuni cuma hari rayo gadang je nyo. Ha, lah lapeh rayo gadang, anak yatim ndak tasantuni di awak lai. Anak yatim tu tangguang jawab kito nagari, Mak. Inyo ndak barhak diantaan zakaik doh. Hanyo santunan kito kabake inyo, kito anggap sabagai anak kanduang kito sandiri. Jan sampai anak yatim tu taniayo di kampuang awak. Rumah yang paling cilaka di mata Allah, rumah nan paling mulia, yang paling hina di mata Allah, yaitunya dalam rumah itu ada anak yatim yang teraniaya, yang disakiti, yang dijadikan kudo palajang bukik, panjapuik dagang nan jauah, panyonsong panggilan tibo, panyingkok nan busuak ariang, anak yatim manjadi budak di rumah, Mak. Itulah rumah nan paling buruak dan paling cilako di mata Allah. Dan rumah yang paling mulia di mata Allah, yaitunya rumah di dalamnya ada anak yatim yang disayangi, yang dikasihi, yang dianggap sebagai anak kandung sendiri. Ikolah rumah yang sangat disayangi oleh Allah. Kok dapek mama jo apak-apak, di tangah rumah awak tu ado anak yatim yang kito besarkan manjadi anak kanduang dek awak andaknyo. Kok kadang-kadang anak yatim tu lah talunta-lunta. Sekolah indak, mangaji tido, Mak. Lah malala ilia jo mudiak, lah jaleh tak baya ibu apak, iduik antah baa pulo nasibnyo. Nabi Muhammad paliang sayang ka anak yatim. Bara anak yatim ko yang dianggap dek Nabi sabagai anak kanduangnyo, mama jo apak-apak. Ah, mangkonyo awak, 10 Muharram nanti, mari kito santuni anak yatim, kito sayangi anak yatim, kito sejahterakan anak yatim, dengan harapan apo yang telah dijanjikan Allah untuak awak di kampuang akhirat bisuak iyo mametik awak buahnyo andaknyo. Iyo, Mak? Lah pernah Mak karajoan? Oi. Lah pernah karajoan? Ha, lah saraik ko, ha. Ha, ya Allah, lai. Oh, alun tahu lai. Itulah, kadang-kadang urang kini ko nyo manyalan buya. Ah, ndak ado ungku nyampean deh. Ndak ado buya nyampean deh. Ah, buya lo nan disalahan, eh. Padohal inyo ndak mau datang ka musajik. Ah, dikeceknyo buya nan manyampean. Iyo, Bu? Bakecek mah, ndak paralu banyak kaji doh, yang penting pengamalannyo. Kana gunonyo kaji awak satinggi musajik ko kitab awak. Bamari-mari kitab ibu, tapi kaji ndak bamano. Untuak urang jo kajinyo, anak mudo dalam mama jo apak-apak. Iyo, Mak? Oh, Mak? Oi. Bakasa nan ambo ngaji. Oh, kasa, kasa lah, paralu ambo deh. Sudah, sama ambo pulang beko deh, Mak. Ambo ndak buliah baliak mari doh, kecuali ko diimbau dek ungku liak. Telepon lo ambo ungku lah bana liak. Lai dapek bulan tu ungku, insyaallah. Mangaji kamari ko, mangaji ka kampuang, Mak. Ambo urang Guguak. Guguak Kitanam. Imam Nagari Guguak sajak tahun 2003, Bu, sampai kini. Jadi, ambo ko ndak urang lain juo doh, Mak. Sakampuang kito ko nyo. Anu, Riang jo Guguak tu, Mak, saciok bayam saranciang babasi. Tu nan Guguak jo Guguak, Kayu Tanam, Anu Riang. Sakik e saraso. Sanang e saraso, sakik saciok, Mak. Pengamalan, kaji dan pengajian, samo kito nyo, Mak, jo apak-apak. Ndak urang lain ge ambo mangaji kamari tu. Iyo, Bu? Ko bangih nah, Mak, Mak, eh. Sia lo lah payah, Bu. Ka tu nah kaji, eh. Ha, kadang-kadang kan urang jadi payah je buya nyo. Ha, lah kaji payah, Bu. Nah, bagai ambo lah, Mak, ambo dipapayah ke tu, nah, ambo tu. Iyo, Bu? Nah, ciek. Lah duo tu, ah, puaso, manyantuni anak yatim. Sudah tu, kecek Nabi iyo yang manyampaiannyo. Ah, nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa man tasaddaqa fihi." Siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, tidak ditentukan sedekahnyo. Kok ndak ado pitih, bareh bagai. Ndak ado bareh, karambia agak tigo. Ndak ado karambia, lado agak 3 kilo. Nah, ndak ado lado, tawuang ge agak sasuai. Oh, musim durian mah, andeh kini musim durian. Den basadakah durian agak 5 incek. Ka sia sadakah, tasarah di awak. Pokoknyo, siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, nan sedekahnyo ndak ditentukan doh, pokok basadakah. Baju bagai, kain saruang bagai, jilbab bagai, banyak nan kain saruang rumah ndak tapakai doh, sadakahkan ko lah bansaik. Iyo ndak? Ko ndak, kain saruang lah satinggi ko rumah doh, ah. Ndak amuah bagian ka urang. Kana satinggi ko kain saruang ndak pakai, rancak dibagi-bagian sadakahkan ka urang. Iyo, Bu? Kain-kain usang, baju-baju usang, tapi nan layak pakai, ya. Karano nan disadakahkan urang nan ndak patuik pakai lai. Ah, cubo kain saruang lah baper. Ah, ko basadakah ka urang lai lamo dah. Nyo basadakah ko, awak layak mamakai, sukuak mamakai, ah, awak agiahan ka urang. Pokoknyo seandainyo awak mamakai lah barang tu, sukuak mamakai, eh. Ah, tu nan kasadakahan. Lah, siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, faka'annama lam yatrud sa'ilan illa a'tahu. Artinya adalah, siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, seakan-akannyo tidak meninggalkan orang-orang yang meminta ka sadunianyo. Lai ado juo urang yang mamintak di ateh dunia ko, Mak, lah Mak agiah sadoalahe. Alah taagiah dek Mamak, urang mamintak ka sadunia neh. Alun gai deh. Manga ka sadunianyo, di uriang tu taagiah tu. Ah, manga lain uriang sapisangnyo lah. Tibo pakia di pesantren, eh. Tasadakah hari Kamis. Assalamualaikum. Maoh lah pakia. Maoh lah pakia sajo, eh. Salam pakia alun jawab, nyo lah minta maoh tu. Ah, tu ah. Lah jaleh bana urang pai mantan minta sadakah ka rumah awak. Urang kini kan tu, dangannyo tarang kini. Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih. Baramulo Islam ko agamo nan paliang tinggi, ndak ado nan labiah tinggi dari Islam doh. Mamintak ko randah ko, ndak buliah awak urang Islam ko minta-minta tu. Itu kecek urang kini. Itu urang tantu dikaji mah. Kalau urang nan tantu jo kaji, Nabi mangatokan, apabilo urang datang ka rumahmu mamintak sedekah, walaupun nyo datang jo kudo nan pantas, jo kudo rancaknyo, Mak, tibo ka rumah awak mamintak sadakah, nan kecek Nabi, kasihlah, agiahlah. Kalau zaman kini, Mak, kalau masisuak kan kudo takarannyo. Jo kudo urang sisuak tu luang kayu gadang, Mak. Ungku Damang nan punyo kudo sisuaknyo, Mak. Ungku Lareh jo Ungku Damang, ha, pakai kudo cek tu. Ha, kalau ukuran kini tu, punyo oto Pajero. Ah, Innova. Fortuner, mangalason di laman. Tit! Nan ka sangkati urang mantan jakaik. Woi, mantan jakaik urang dah. Kironyo mamintak sadakah, eh. Nan kecek Nabi, kasih. Agiah. Takah tu bana, Mak, pentingnyo sadakah ko. Yo ndak? Sadakah tu manyalamaik awak, Mak, mambatasi kito dari api narako. Mati, Mak, bisuak dikaja dek api narako, dek sadakah ado. Ah, nah, sadakah ko maminteh-minteh mano ko, Mak. Ado kajadian ciek, dia mau mandanga carito. Yang mana dia ko? Ndak mangaji ko jujur yo, bara lamonyo ko, Pak? Satangah jam atau sajam? Biko lamo lo, ambo pulo bubianan dulu pado ambo, eh. Bianan dulu pado ambo, sajam satangah, ambo tutua 2 jam, upek mak ka ambo. Sudah bisiannya kan ku lah banaro lai. Ku. Ndak usah lah ku Imam Sidi tu panggia lai. Mantun, mangaji lamo nah, maleh den. Durian den tingga tu ah. Durian den pikia dek. Iyo, Mak. Kan saran durian kurang nak. Lah, ha, jadi pikia nyo lai. Ko jam bara pulang lah ko lai. Yo, mau diguruan ku lah banaro ko, Mak. Cito yang baguang. Disarannyo durian kurang kini. Asal mangaji, ha, takah tu nah baliau ah, demi masarakaik. Kalau baliau ah, Mak, Mak, kaji lah banyak dinyo mah. Tapi nyo muah dengan kaji. Ah, demi kito. Ha, basarahan durian kini, ha, kini mau dia mau tinggalnyo imam, saran kurang. Ado kado lah, Mak, Mak, kuati durian tu kini. Kuati urang maliang, kuati lah, Mak, jadi api dalam paruik, eh. Itulah camen tu. Nangah kaji awak, aduh, ka 3 jam. Lareh kali malencik 3 jam ko, ai, bara pitih tu. Dulu kawan baru kuati lah, Mak. Iyo ndak? Alun nak bacamen durian tu. Dimalian di lemak, di urang ka tigo encek, Mak, gantinyo 30 tu lah tu, Mak. Cuma yo rela, ikhlas awak, Mak, ndak maupek kailangan dah. Yo, Mak. Lah, ado cito ciek. Sarakah mambatasi kito dari api naraka. Ado terjadi, Mak, di zaman saisuak, urang gaek padusi, umua sakiro-kiro lah 80. Rambuik lah putiah, pungguang lah bungkuak, tingga sorang di Pondok Buruak. Di balai awak lah gaek, Mak, bansaik iyo lo tingga sorang di Pondok Buruak. Jadi, pada satu hari, tasaseklah pakiah mintak sarakah ka rumah. Kami, Mak, tibo pakiah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Pakiah. A kaba, Pakiah?" nan kato anduang ko tadi. "Mintak sarakah biaya mangaji, Nduang." Jadi, katiko itu tu, Mak, anduang nan baumua 80 taun ko tadi, urang padusi, Mak. Indak ado saniang alah jo nan ka disadakahan, awak taragak basadakah. Di awak-awak puro, dak ado isi dah. Di sisi doh saku gai kosong. Baa kaka pakiah tibo rumah awak. Di silau lo, Mak, bareh ka dapua. Alah belek maningga. Baa kagak. Mancaliak urang tasarakah ko, marantah ati untuak basarakah. Anyo, Mak, ado duo buah nan ka sarakahan. Nyo cieknyo, nan ciek sabagian untuak tungkuinyo. Yaitunyo ado di dapua, Mak, pisang ciek lah busuak, lah dimakan ngunguak, lawang-lawang ngunguak di ateh pisang tu. Iyo itu bana jo nyo tingga lai. Awak pengen juo basadakah. Ah, baambiak sapu tangan, Mak, batungkuilah pisang ko elok-elok. Bu. Oh, Bu. Beko desa minum kopi jo beko. Lah. Beko minum kopi, sadakah beko, Mak. Mak mantang-mantang urang sadakah, Mak lah mangawa saku, Mak beko sadakah tu. Lah. Iyo, Mak. Jadi, di anduang ko tadi, baambiak pisang busuak ko, Mak, batungkui jo sapu tangan. Supayo malu jo, jan tau pakiah beko. Ah, jadi, "Oh, Pakiah, iyo, Nduang, tarimo sadakah Nduang yo." Mancaliak batungkui jo sapu tangan ko, Mak, pakiah arok. Huh. Di, ana di gian buang ko. Batungkui nan sapu tangan ah. Iko ndak sumarang sadakah dah ko. Masa yo batungkui lo sapu tangan. Pakiah ko lah banganguan muntie. Puih, badabuih tu doh, wah. Bakawek buntie ko, Mak, pulang pakiah lai. Di patangahan jalan, tibo di pasawangan, pakiah ko batanyo-tanyo lah batie. Alah dari anduang tadi, eh. Penasaran, Mak? Dek karano penasaran, tibo di pasawangan, dicari batang kayu tampek basanda. Ha, dibuka. Kua ko. Kironyo, Mak, dibukak sapu tangan ko, isinyo pisang busuak lah dimakan ngunguak. Manyumpah pakiah ko. Kalera anduang ko, Mak. Pisang busuak disarakannyo ka den. Ko tau lah den tadi nambuang ka lantang aia, Mak. Sangko ati ko a, ko a, gai. Jadi, amak-amak jo apak-apak, walaupun pakiah ko nyo maupek, tapi di mato Allah, amak-amak, tetap anduang tu nilai baik sadakahnyo. Walaupun mau pakiah tu maupek, maupek tu nan lah kan tantu tu. Jadi, Mak, nan anduang ko tadi setelah nyo basadakah tu, Mak, ndak lamo antaronyo nyo maninggal dunia. Mati lah anduang ko tadi. Ruponyo di alam kubua, Mak, manunggu kiamaik tibo. Namonyo anduang kadang-kadang kesalahan do di ateh dunia, sumbayang ado tingga bagai. Namonyo awak bansaik kadang-kadang, oi, ibadaik banyak lo nan kurang. Ah, dikaja di api narako, Mak, ka dilakak dek malekaik. Satiok api nan mangajanyo, Mak, palakak malekaik nan ka malakaknyo, tibo pisang busuak jo sapu tangan nan mahalangi. Ah, satiok api ka mangaja, tibo api, sapu tangan jo pisang busuak. Ah, kama jo, Mak, api ko diambek-ambek di sapu tangan jo pisang busuak ko taruih. Sainggonyo anduang ko ndak dimakan di api narako doh. Palakak ndak ado nan sampai ka inyo doh. A nan mahalangi, sapu tangan ciek, pisang busuak ciek. Ah, itulah Mak jo Bapak, nan sadakah ko mambatasi kito dari api narako. Iyo, Bu? Ah, makonyo 10 Muharram nanti awak bersedekah. Siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, seakan-akan nyo tidak meninggalkan orang yang meminta-minta ke sedunianyo.